Grail. Oye, Grail. Grail. ¿Qué? Oye, Grail. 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 ¿Qué Grail. pasa? ¿Qué pasa? Ah, ¿Ya te sientes mejor? la fiebre no baja. No tengo ánimos de pararme. La gente de la taberna pregunta por ti. La taberna está en manos del tío Bran. Tío Bran. Hará un bordel con el negocio. Ay, ¿lo crees capaz? Es verdad, es muy cordial con las mujeres, pero no creo que llegue a tal extremo. Recuerda que la semana que viene se festejará el día de la cerveza. ¿Qué piensas hacer? Pues si sigo respirando, haré una, no sé, competencia de tragos. Oh, si supieras cómo... Oh, sí. No, espera. Tengo de sobra hidromiel. Ay, esta garganta. No estaría mal hacer una competencia de tragos. Eso me agrada. Le daré aviso al pueblo. Seguros ya saben que habrá algo especial ahora. Ay, ahora enciende esas velas. No se me quita el frío. Por cierto, Grail. Grail. Oye, estás tapado y eso no ayudará con la fiebre. ¿Ahora eres mi niñera o qué? Fíjate que no se me quemen las lentejas. Todavía que te vengo a visitar, tengo que cuidar lo que tienes en la lumbre. Tampoco abuses, Grail. También si ya comió el pequeño palo. ¿Qué es eso? ¿No te platiqué? Es que en el patio traje adopté a un pequeño... Ay, no puede ser, a eso me refería. ¡Oye, suéltalo!